الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بمجالسة العلماء واستماع الكلام الحكماء، فإن الله تعالى يحيي القلب الميتة بنور الحكمة، كما يحيي الأرض الميتة بالماء المطر. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Ban bandum ubena jeuneh pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang kita mengakui ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murka Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba-hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Allah memberikan nikmat iman dan nikmat Islam. Insya Allah, dengan dua boh nikmat tersebut dapat membahagiakan dunia dan akhirat. Juga Allah memberikan taufik dan hidayah, sehingga menjadi sumber kekuatan dan kemauan dalam melakukan sesuatu yang berunsur ibadah. Allah memberikan kesempatan, Allah memberikan kesehatan. Nikmat sehat, nikmat yang paling agung. Pertemuan yang lalu, mungkin na saudara geutanyoe, syedara geutanyoe yang duek di sampéng geutanyoe, tapi pertemuan dalam thon nyoe, beliau terbaring lam teumpat ék karena sakét, pertanda Allah tak memberikan kesehatan. Oleh karena demikian, mak-mak lôn, ayah lôn, abang ban bandum, nikmat sehat merupakan sebuah titipan yang tidak dijadwalkan dan ditanggalkan kapan itu titipan diambil balik oleh Allah. Meunyoe meunan, yoh mantong mata mangat bak tapandang, geupinyueng mangat bak tadeungoe, lidah mangat bak tameututoe, gaki mangat bak talangkah. Pandangilah dengan matamu, dengarkanlah dengan pendengaranmu, langkahkanlah dengan kakimu pada suatu tempat yang menjadi tempat itu tempat ibadah. Bék singoh watée ka sakét baru hawa keuneuk ibadah. Mata ka mulai kabur, ka hawa baca Quran. Geupinyueng ka mulai klo, ka mulai jak beuet. Di ureuëng seumeubeuet 13 goe geuulang, reumbang geupeugah reumbong bak geulinyueng, bambang geupeugah bambong bak geulinyueng. Aki ka mulai keuboh-keuboh, ka seutrok-seutrok, ka mulai yue intat droe jak beuet. Yoh watée tiga, selalu ada alasan. Meunasah di sampéng rumoh, meuseujid di sampéng rumoh, asai malam beuet cit ka teubiet ho jiji. Jalan-jalan. Ha, nyang beuet han bok jak. Alasan dikana, nyoe surah kamoe ideh meudu tong neuhon. Di malam ék beuet alasan jak peuék ie bak neuhon. Teumalam ék beuet alasan jak peutheun jroh bak neuheun. Geutanyoe nyang toe ngon laôt alasan jak rhah seungka buet. Alasan jak lipat katol kawé. Alasan ie raya lam krueng. Nyang cocok alasan sibeuoh ék beuet titik. Oke. Kemudian selawat bertangkai dengan salam. Tameulakée bak Allah, beuneupeudrok kepada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat daripada lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah, yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Nabi Muhammad merupakan sidroe nabi dan sidroe rasul yang begitu cinta dan sayang kepada kita sebagai umat. Jangankan di donya, di kutika Nabi keuneuk wafeuet, trok malaikat Izrail, "Muhammad, lôn hadir ateueh peurintah Allah jak jemput gata Muhammad. Peu kheueh na idhin bak gata Muhammad?" Nabi neujaweueb, "Rayeuk that idhin walai malaikat Izrail, tapi pakiban umat lôn?" Ie mata Nabi roh meubrok-brok, meubrok-brok. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, kenapa engkau bersedih? Apakah engkau masih mencintai dunia? Apakah engkau tak mau berpisah dengan dunia?" Nabi menjawab, "Ie mata lôn roh Jibril, kon kheueh ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn roh Jibril adalah ie mata meupisah ngon umat. Paki umat lôn di kutika leupah lôn woe bak Allah." Sehingga ada riwayat yang mengatakan, di kutika roh Nabi dicabut oleh malaikat Izrail, di ketika sampainya roh Nabi bak pusat Nabi, Nabi mengatakan, "Izrail, tapiôh siat sakét tuboh lôn. Tapiôh siat sakét tuboh lôn." Geuseuôt lé malaikat Izrail. 70 boh keusakitan di kala sakratul maut neupinah lé Allah bak gata, hai Muhammad. Di kutika itu Nabi, "Ya Allah, neubi keusakitan sakratul maut nyang na bak umat lôn, neupeuduek bak pribadi lôn." Dubnoe cinta Nabi, dubnoe sayang Nabi keupada tanyoe umat. Dan juga di saat bangkit manusia yang pertama bangkit itulah Nabi Muhammad, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats Muhammad." Uroe nyoe adalah uroe bangkit. "Aina ummati?" Pat umat lôn? Adak meudeh geutanyong, pat Aisyah, pat Fatimah, pat Khadijah, pat keluarga sanak famili? Tidak. Nyang Nabi tanyong, ummati. Maka, malam nyoe takalon, umat Rasulullah nyang na di Puthong nyoe, dubna cinta keu Rasulullah, dubna wujud lahé cinta keu Rasulullah. Cinta, teuh ujeuen, geubeudôh na ujeuen. Bèk neubeudôh, insya Allah nyang mulut di droeneuh gohlom. Salam bertangkai salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Ulama merupakan peutunjuk umat. Bak malam nyang mulia nyoe, mak lôn, ayah lôn, abang lôn ban bandum, beuteubleuet mata ulèe, beutaturi dilèe siapa ulama, agar mampu kita memuliakan para ulama. Bèk sang-sang teubayang ulama beumeucéh meusurban sabe jôh ulèe. Bèk sang-sang teubayang ulama beumeucéh na reudak sabe sajan. Bèk sang-sang teubayang ulama beumeucéh trok bajèe jubah. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, tapi ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya berjenggot itu ulama. Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Geuseuôt lé Jibril, "Qala, hum siraju ummati ka fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum, wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama. Meunyoe meunan, mak, ayah lôn, abang-abang ban bandum, ulama adalah gurée nyang na sajan deuh, nyang geupeubeuet mata taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Seumbahyang siuroe simalam limong boh watée, taturi syarat sah faséd rukon ibadah, beureukat adanya guru. Tadeu'oh cara peusuci droe daripada hadat, beureukat adanya guru, maka gurée teuh nyan adalah ulama lam keuhidupan. Tuba liman arafahum, akan bahagia nyang turi para ulama. Nyang keujeuet lôn mohon masyarakat gampông Pusong Lama, ya, Pusong Lama. Beuna lam até bibit cinta keu ulama. Salah saboh peulahé cinta keu ulama deungon tatem jak cok ilmu nyang neuwarisi lé para ulama. Kon hanya seukeudar watée meuninggai ulama update status di WA. Lampu sudah mulai padam. Hilangnya lampu penerang di Bireuen. Hilangnya lampu penerang di pat laén. Watée hu lampu jumoh tanyoe mantong na bak lampu nyan. Meunyoe meunan, nyan cinta na, tapi implementasi cinta nyan gohlom na. Peulahé wujud cinta nyan uroe nyoe. Yôh mantong na gurée-gurée nyang neuwarisi lé ulama-ulama nyang ka neujok bak teumpat geutanyoe, hadir bak teumpat nyan cok iéleumé, nak cocok antara bak babah cinta ulama ngon keujadian di lapangan. Nampak? Nyan barô jak beuet. Nyang keujeuet, bék rôh tanyoe ureuëng caci maki ulama. Masyarakat nyang ka na yup tenda dan sekitarnya, na cinta keu ulama? Beutôi. Na beungéh-beungéh keu teungku ibu thong nyoe? Picrok teungku na? Kon cok neubatée talét, kon cok parang ka picrok. Óh neupeugét majlis taklim, peue kheueh di meunasah, peue kheueh dayah na tom umi jak. Malam peue uroe beuet? Malam uroe-uroe na. Ha, peunoh-peunoh meunasah. Ulak, eh? U luwa meunasah, lam meunasah soe? Tapi lôn yakin, insya Allah, meunyoe Pak Geuchik peugah pengumuman, insya Allah, ulak ureuëng. Tapi tamah pengumuman cok BLT, ha, insya Allah. Ya, meunyoe meunan, salah saboh cinta ulama, menghadiri ilmu, majelis ilmunya para ulama. Kata-kata takzim penghormatan yang mulia, ukeue terhormat kepada gurée geutanyoe bersama, Abi, selaku pucuk pimpinan dayah nyang ka na bak teumpat nyang mulia, juga kepada abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim nyang na di seputaran teumpat nyang mulia nyoe. Tameulakée uroe malam bak Allah kepada gurée-gurée geutanyoe, beuneubri keuseuhatan, umu panyang, beuék neupeubeuet mata aneuëk geutanyoe, beuék neupeubeuet mata geutanyoe jalan menempuh syurganya Allah. Kemudian, kata-kata penghormatan kepada Imum Syik, Wakil Imum Syik, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, sekdes sampai bendahara, bandum-bandum perangkat-perangkat desa, juga masyarakat Pusong Lama nyang ulôn tuan peumulia. Bak malam nyang mulia nyoe merupakan agenda nyang keudua. Thon nyang ka u likot keuneuk dakwah langsong geupeugah lé Pak Geuchik keu dakwah thon nyoe. Lôn peugah lôn Pak Geuchik, tameudoa beupanyang umu. Beupanyang umu droe, beupanyang umu lôn. Ha, man teukeudi ka meuninggai hana peue-peue, awai droeneuh lé teulat lôn. Adakala teulat lôn awai droeneuh. Ha, jadi alhamdulillah dengan takdir Allah, bak malam nyoe meurumpok tanyoe keudua kali di teumpat nyang sama, dengan keadaan nyang sama, yakni ujeuen. Ha, mungkin Pusong nyoe nanggroe leupie, ya. Ureuëng gak-gak akai sagoe nyoe mi kan? Ha, meunyoe malam nyoe simadum gak akai. Berbicara masalah khanduri maulid, alhamdulillah buklam membaca salawat. Buklam ka lheueh geuriwayatkan sekilas tentang perjuangan Rasulullah. Meunyoe meunan khanduri Maulid merupakan khanduri syukur nikmat. Di antara sekian banyaknya khanduri syukur nikmat, yang pertama walimatul lil Maulidin Nabawi. Peugét khanduri karena lahir Nabi Muhammad. Nikmat yang paling agung di antara sekian banyaknya nikmat, lahirnya Nabi Muhammad. Usykuruli wala takfurun. Syukur lé gata keu lôn, bék gata kufur ateueh nikmat lôn. Maka tak dapat dipungkiri, nikmat yang paling besar lahirnya Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kaya batée merasakan kesenangan lahirnya Nabi Muhammad. Akan tetapi, di teungoh-teungoh ubena makhluk nyang seunang deungon lahé Nabi, ada makhluk nyang hana seunang lahé Nabi, Iblih. Laén mandum seunang, eungkot lam laôt dimeugrôp-grôp, dimeugrôp-grôp, kon meueungkot lumba-lumba mantong igrôp, trok bak aneuk sabé dendeng. Cicém lam awan berterbangan seunang lahé Nabi Muhammad. Binatang-binatang di bumoe seunang lahé Nabi Muhammad. Na saboh makhluk nyang diklik meukra-kra, yakni Iblih. Iblih teumeu udeb peuet goe iklik. Nyang deungoe beugöt, nyang deungoe-deungoe dan Iblih iklik. Nyang pertama, Iblih iklik di kutika geulaknat oleh Allah. Nyang keudua, Iblih iklik watée geuusé dari syurga. Nyang keulhée, iklik Iblih di kutika lahirnya Nabi Muhammad. Nyang keupeuet, Iblih iklik di kutika treun surat Al-Fatihah. Meunyoe meunan, dari awai kon kana rupanya, dikala ubena makhluk seunang lahé Nabi, na makhluk nyang iklik keu lahé Nabi, na makhluk nyang beungéh keu lahé Nabi. Ternyata makhluk nyan entak uroe nyoe mantong na. Watée ureuëng Aceh sibok khanduri Maulid, ban saboh donya peugah khanduri Maulid, lahé lé iblih-iblih nyang peugah hanjeuet Maulid. Nyang keunyata kubah jameun na. Seungab nang le lagoe nyoe. Nyang penting tanyoe tamaulud karena wujud cinta keu Nabi Muhammad. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Betul. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ilôn yakin ureuëng Pusong na geumulod mandum kan? Kecuali memang ureuëng nyang hana beulanja, hana geumo, nyang terkadang hana péng geumulod, keu peue laén na péng, ha, itu meunan. Bukan. Ureuëng syiek lôn sidang jamaah nyang ulôn tuan peumulia. Meunyoe meunan, khanduri maulud, khanduri syukur nikmat. Toh nikmat nyang paleng agung nyoe lôn cang-cang mantong karena ka lheueh mukla. Sebenarnya malam nyoe di na dakwa je tu. Nikmat nyang paleng agong nyang pertama beutôi tacok iktibar lé geutanyoe masyarakat Pusong bak malam. Lahir Nabi Muhammad mampu mempersatu umat yang pecah belah. Jahiliyah nyoe udeb meukelompok-kelompok, meufirkah-firkah, meukabilah-kabilah. Tuhan awaknyan bermasing-masing. Lahé Nabi Muhammad berdakwah mampu mempersatukan umat jahiliyah yang pecah belah bersatu dalam Islamiyah kepada menyembah Tuhan yang satu, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cok iktibar malam nyoe. Dengan peringatan Maulid, lahir Nabi mempersatu umat, tanyoe ureuëng Pusong malam nyoe beumeusaboh, bék lé pecah belah, bék lé paki-paki. Ureuëng inong sabe ureuëng inong peugét bék meudawa, bék ibu PKK nyoe hana paih keulompok jih. Peue kheun pok jai kheun peue kheun. Oh. Bék nyoe geude, jih geude bék. Lorong nyoe hana paih lorong jih, duek bak traih rumoh nyoe jungkat keu geutraih rumoh jih, di rumoh jih jungkat keu geutraih rumoh nyoe, bék meunan. Meunan cit ureueng agam tokoh-tokoh meusaboh, Pak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, bu sapeue kheun, bèk sabe keudroe-droe geumeukab. Tapi alhamdulillah hana kok keu na Pak Geuchik gampông nyoe. Duduek sama-sama pajoh bu meusapat mandum tokoh tadi. Nyoe, ijih nibak pajoh bu si meusapat. Lagèe meu'ah meusi. Hai lôn, lôn kala nyang lahé tanyoe, ijih ka beuteupeue lôn. Pokok jih lahé ka geuh lé batén, soe teupeu ma batén lom. Meunyoe meunan bèk paké-paké, bèk dawa dah. Pecah belah lam gampông nyang pertama faktor jabatan, nyang kedua faktor harta, nyang keulhèe faktor ureueng inong. Harta, takhta, wanita penyebab kehancuran. Pernah terjadi di Antv. Nyang pertama pangkat, sigoe piléh pemimpin, sigoe meukab lam gampông. Sigoe piléh keuchik, sigoe meukab. Na keuchik lhèe droe maséng-maséng beutheun ide. Meunyoe calon jih ka iba saka sikilo, beudôh gobnyan ba 2 kilo. Nyang calon nombor lhèe ba 3 kilo. Eh, hana meunang, lakèe saka pulang. Eh? Bak lôn geude. Nyoe, saban cit. Bèk beugèe Teungku. Nyang rayeuk masalah la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali silaturahim. Jangankan tapaké mak ngon syara, hana tawoe, han tarumpok woe jak saweue syara, sibok deungon ibadah, geuculok lam neuraka. Hana patéh. Ha, deungoe ceurita. Watèe masa Malik bin Dinar, na sidroe aneuk muda, buet aneuk muda nyan tawaf Ka'bah. Tiep uroe tawaf Ka'bah, tiep uroe dikhatam Al-Qur'an. Na sidroe ureueng kaya binéh kota Makkah, ingin teubiet u luar kota, ada sedikit bingkisan harta, han geuteubiet ba takot irampok. Neubeudôh neujak titipkan bak aneuk muda nyang tawaf Ka'bah, karena neuanggap aneuk muda nyan ureueng ibadah, pasti menjaga amanah. Wahai anak muda, lôn titip harta nyoe bak gata. Watèe lôn woe dari luwa kota Meukah, lôn cok balek. Siap. Beurlalu waktu, po harta geuwoe, aneuk muda nyang tawaf Ka'bah ka meuninggai. Po harta meususah teuk, "Ya Allah, ho kamoe lôn, pat ipeuduek harta lôn jih ka meuninggai, peue ka ipeubloe?" Beudôh po harta jak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang tawaf binéh Ka'bah na ijak bak droeneuh." "Pakon meunan tatanyong?" "Lôn keubah harta bak aneuk muda nyan, tapi aneuk muda nyan ka meuninggai. Lôn pike lôn na ikeubah bak droeneuh harta lôn." Neuseuôt lé Malik, "Hana." "Teuma kiban cara, ya Malik, lôn lôn tupat harta?" "Meunyoe aneuk muda nyan ahli ibadah, meunyoe aneuk muda nyan ahli tawaf Ka'bah, tajak lé gata seupeurtiga malam, poh 3 poh 4 bahasa geutanyoe. Taseuru nama aneuk muda nyan di antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. Nyang inan seuru, meunyoe nyan asoe syeuruga, akan deuh roh jih inan." Meugeubeudoh teumalam meugeujak hôi teuk antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. "Wahai Pulan bin Pulan." Udah betul ya. Ada mungkin tak hôi? Pulan bin Pulan. Mungkin. "Wahai Pulan bin Pulan." Hék hôi sampai bang teuboh tadi. Udah tak wolam. "Ya Malik, hék hôi hai tem tu." "Meunyoe meunan jak lé gata bak babah mon beuruhut, karena inan tempat terkumpulnya roh isi neraka." Malam singoh geujak laju bak babah mon beuruhut. "Wahai Pulan bin Pulan," muap tu. Uroe jih cukup ganteng, muka cukup indah, luar biasa putih. Tapi bak malam nyan deuh, muka angoh itam pekat. Tanya, "Wahai anak muda, kenapa engkau bisa di neraka? Bukankah dirimu ahli ibadah? Bukankah dirimu ahli khatam Quran? Bukankah dirimu ahli tawaf Ka'bah?" Iseuôt lé aneuk muda nyan. Nyoe bahasa nyoe meunoe, "Abu, lôn neupeutamong lam neuraka lé Allah kon karena hana ibadah, tapi karena lazat lôn lam ibadah. Tuwoe lôn woe u kampông, lôn jak saweue kakak kandong lôn, hana lôn meupaké ngon kakak kandong. Tuwoe lôn jak saweue karena lalée bak lôn peubuet ibadah, geuculok lam neuraka lé Allah." "Meunyoe meunan neuwoe u rumoh lôn, intang lôn éh, inan lôn ubah atra droeneuh, neujak bak kakak lôn u gampông Pulan, neuyue sampaikan permohonan maaf lôn." Ka jeuet ôk nan ceurita, tacok intisari lé geutanyoe. Aneuk muda nyoe udeb lam ibadah, lam taat, hana maksiet keu Allah. Hana meupaké ngon syara jih ngon kakak jih, tapi hai rumpok woe u kampông karena lazat bak ibadah teuh uroe. Teunyata nyan seubab geupasoe lam nuraka. Hana dimeupaké, tapi tuwoe iwoe lalée ibadah tamong nuraka. Seudangkan geutanyoe ibadah beu-o meupaké lom that. Ho teumpat? Pang lintol deh. Para hadirin sidang jamaah, meunyoe meunan silaturahmi perlu kita bertaubat. Bék teubayang desya taubat meucéh daripada mabök, judi dan zina. Sedangkan silaturahmi nyang putôh hana tataubat. Berbicara desya dua. Desya ngon Allah, desya dengan manusia. Desya ngon Allah lhée boh syarat. Nyang peurtama, meunyeusal keu desya nyang peunah tapeubuet. Nyang keudua, beubeunci keu desya nyang tapeubuet. Nyang keulhée, cita-cita tidak kembali kepada desya. Insya Allah, Allah Maha Pengampun. Tajak teungoh malam, taturi nyoe, taistighfar, taruh di mata. Astaghfirullah, la ilaha illallah, kana tawwaba. Di mata mubrok-brok, terbayang keu desya nyang masa lalu. Ka. Lagu akan media, lagu tak. Di kampung laén buat dakwah, saya pucuk pura bu. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia. Ya, kapan? Aneuk muda nyoe ahli ibadah, tapi tamong nuraka karena meninggalkan saudara. Lé geutanyoe tapaké leumboi sa ibadah, meunyoe meunan taubat. Taubat desya ngon Allah lhée boh syarat, tapi desya ngon manusia tamah saboh syarat pih. Setiap manusia yang bersangkutan dengan dosa minta maaf. Hai peumeu'ah teungku, resiko. Ipeumeu'ah rezeki. Meunyoe ipeumeu'ah rezeki, hana ipeumeu'ah resiko. Dikala ka neupat gob udeb, nyan droeneuh tanda ka tamong lam neucut pak. Karena lam pak, ha ipeumeu'ah, alhamdulillah, hana ipeumeu'ah, innalillahi. Nyoe mak meutuwah ayah lôn, meunyoe meunan, ék meumada teungku talakée meu'ah lagée beungoh raya, peugah-peugah lahé batén mantong hana. Payah seubut lahé peue batén peue. Uroe raya meu'ah, "Ya Allah, Kak Nur, maaf ya lahé batén, muah, muah, uroe raya." Peugah lahé peue batén peue. "Assalamualaikum, Kak Nur." "Waalaikumsalam." "Lahé batén, neupeu'ah desya lôn, putra, sabe ukheun droeneuh." Kan lewat rumoh lôn, sabe ukheun jak ngon lakoe, dua lagée ék cicak dua. Pakon meunan idroe neuputéh lakoe neuklot cicak. Na cok-cok lakoe gob, na kemah ni. Na lakoe nyoe. Nah, pancuri pane mengaku. Lakée meu'ah. Ya, mak ayah lôn nyang mubahgia. Teuma sidroe ureueng ureueng teungku, beurangkat gobnyan geumujudi. Uroe nyoe ka gasien hana geumeu'en, hana geumeu'en judi lé, na geukheun taubat hana, peusit hana lé péng geumeu'en. Sidroe ureueng ahli zina cukup luar biasa geuzina. Asai geu inong gob lagak na dara sagai lom nyan. Tapi uroe nyoe ka sakét geu, hana lé geuzina, na geukheun taubat hana, peusit alat meuzina ka sakét, tang-tang kulét geuzina lom. Nyoe hai. Nyang keujeuet mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, oh ingat keu dosa berlinang air ma. Itanyoe teuingat dosa teukhém. Kita duduk meulakoi-lakoi khém, hik lé khém ayah. Tak teuingat jameun, tak teuingat. Pakon. Patéh kuat thok-thok pintoe kuat thok ka. Cukrok ke lé ka murdo. Weh, teuingat keu dosa jameun. Nyang keujeuet mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, woe lam maksud lahir Nabi Muhammad mempersatu, sambung silaturahmi bék paké-paké nan deungoe. Nyang keudua, gara-gara faktor harta ureueng syik neuwoe bak Allah. Tinggai lampôh biôh peutupat ka paké adoe ngadut bék neuku meutuwah. Nyan peukara harta seumeter tanoh nyan hana culok lam uruek, hana peue na peutheun ide that. 50 senti, 30 senti, hai bi cok keu jih keudeh. Adak tai cok nyan hana culok lam uruek jih. Nyoe paké glang ukée akan lé, ya Allah ya Karim. Bék nan deungoe. Oi, nadu. Nyang keulhèe paké gara-gara ureueng inong. Nyoe nyang muda-muda deungoe keunoe, pat muda. Na lé aneuk muda 15 droe deungon. 15 droe nyoe. Nyoe aneuk muda masa Belanda. Nyoe lôn peusan bak aneuk muda, bèk mentang-mentang lé tunangan-tunangan icok lé gob ka pakat meurumpok, ka pakat meulhö bèk. Tanyoe agam nyan beumaga meucu lagèe bencong. Ya, yang namanya laki-laki tak boleh anda jadi pengemis cinta, tak boleh. Ya, sampai gara ka agam ka pengaruh calon po inong lupa nak meurumpok dua ka meulhö aneuk urusan. Tang-tang inong jih saboh. Leubeh gèt karu yoh masa tunangan daripada karu óh lheueh nikah. Nyoe lôn peuingat, nyoe keujadian lôn nyoe duh, keujadian daerah lôn tuan deka lé paké meulhö ngon meulhö paké bak rupah inong. Nyai kiai pike ya kamu, cukup bangai ya kamu. Lagèe ta inong laén, nyan kena kubah lôn pike. Agak-agak bulu. Bèk. Nyang pernah deungoe mi, bèk paké-paké, reuneuh meunan cit. Teukeudi lakoe nicok lé inong laén teujok ju. Meudawa-dawa muka. Mak ayah yang berbahagia, silaturahmi tasambung kembali. Memutuskan silaturahmi merupakan kezaliman. Kezaliman penyebab datangnya malapetaka. Nyang keujeuet, salah saboh zalim adalah memutuskan tali silaturahmi. Sigèt-gèt ureueng nyang tem lakèe meu'ah, tapi nyang leubeh gèt nyang tem peumeu. Seumangat lakèe meu'ah deungon peumeu'ah. Seumangat jak lakèe meu'ah deungon peumeu'ah. Mangat lakèe, untuk memaafkan tidak semudah membalikkan telapak tangan. Kenapa? Sakit. Han peumeu'ah, ku sakét até ku. Dah kawa ramé keu keudroe ku, buka. Ureueng nyang han tem peumeu'ah salah gob, kana bak pintoe syeuruga, tapi lam syeuruga han jeuet tamong. Nyoe pintoe syeuruga tinggai buka, teukeuneuek buka pintoe, ilikot meuranjô ureueng beudôh tu. Meuseu nyang buka pintoe nyan Kak Hendon. Nyang ilikot nyan na Kak Sabalina. Hendon, na lôn Lina. Neupeumeu'ah lôn, na kucue manok droeneuh. Ka deungoe lôn, ilikot, Lin. Oh, baka. Neupeumeu'ah lôn, na kucok aneuk kah, jameun. Jadi, han jeuet-jeuet tamong syeuruga karena gohlom tapeumeu'ah salah ureueng laén. Contoh nanggroe. Neubeudôh na intat lakoe di meudoh. Lakoe neujak Jakarta. Neuba aneuk dua boh. Aneuk ubit, aneuk rayeuk droe. Ék moto com jaroe lakoe, aneuk com mak com. Trok lam moto aneuk nyang ubit klik. Ayah. Ayah, meunan rewok. Nah, keu lé bang nyan supir neupreh di abeuh sinyak lôn iklik. Gon. Treun deuh com sinyak nguah, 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 ék lam moto. Iklik aneuk nyang tuha, ayah adék geucom, ayah kakak geucom. Deuh keu lam bang supir neupreh jak geukui supir, na jak jak moh ikém jak. Udah com juga, deuh geucom aneuk nyang tuha, udah keu iklik jeuet u rumoh. Maka mungkin jak com bak terminal. Ujong-ujong cok tah-tah u rumoh, u rumoh woe. Medan han trok. Pakon macam mikat ngon laén itu. Meunyoe meunan, maafkan kesalahan sesama. Na sidroe sahabat nan ka tuwoe lom Nabi pernah neukheun. Jikalau siat soe tamong rot pintoe geureubang nyan, nyan asoe syeuruga. Maka Abu Bakar cukup lisé, geukalon sabe-sabe. Tiep uroe, tiep watée sidroe sahabat nyan rot nan sabe geutamong. Maka geuseutat lé Abu Bakar sampoe trok u rumoh. "Wahai sahabat," "Na lôn, ya Abu Bakar." "Peue treuk amalan gata hingga Rasulullah neupeugah gata asoe syeuruga?" "Wahai Abu Bakar, hana amalan sapeue, wirid sama dan meuseujid ngon Rasulullah, seumayang jamaah sama ngon Rasulullah, hana ibadah nyang laén." Geukoreksi, geukoreksi, geukoreksi hingga teujawab. "Ilôn watée malam, wahai Abu Bakar, lôn kheun peuet krek doa lôn ulang lhée goe. Nyang peurtama, ya Allah neupeuampon desya ulôn, nyang keudua desya ureuëng syik ulôn, nyang keulhée desya muslimin muslimat, nyang keupeuet lôn peumeuáh ubena salah ureuëng nyang meunyangkot deungon lôn." Geuulang-ulang haba nyan sampoe lhée goe, teunyata nyan sabab beuliau tamong syeuruga. Nyang keujeuet, éh malam lepaskan kesalahan orang lain. Teungku hana geupeumeuáh, sang-sang meulengket bak até tanda ureuëng mantong brok. Karena orang baik itu tak pernah tersakiti walau disakiti dan tak pernah menyakiti. Nyan ureuëng gét. Meunyoe droeneuh mantong sakét até, dek sigoe. Meunyoe na sakét até, dek sigoe. Cit nyoe jaroe pun leueu hana. Gohlom gok reu abah hana badah. Tapi lôn yakin insya Allah meunyoe malam nyoe gét mandum. Amin. Malam nyoe, malam nyoe. Singoh uroe gét salam. Ka, dua bacut. Yang pertama, lahir Nabi Muhammad mempersatu, tanyoe beumeusaboh, bék paké, bék pecah belah. Silaturahmi yang pertama neujalinkan dengan orang tua. Nyan mak ureueng syik neuh gerbang terbukanya pintu rezeki. Nyoe lôn peugah keu abang-abang lôn, keu ureueng syik lôn nyang mantong na mak neuh, nyang mantong na yah neuh, keuseumpatan pintu syurga mantong teubuka, pintu rezeki mantong teubuka. Neuh amai ata lôn peusan meunan nyoe. Iteubiet mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik, ilop mata uroe neumita ridha ureueng syik, insya Allah rezeki teubuka. Mak neutoe inoe. Ban beungoh neubeudôh neujak bak mak neuh. Na rezeki neubloe kupi dua neuk ada kadar. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Sehat, Mak? Alhamdulillah, neuk sehat. Nyoe pak mak kupi dua neuk, nyoe pak kueh mak doa keu lôn, lôn neujak mita rezeki. Ka beres, beurangkat. Seupôt sigoe teuk, dang-dang ilop mata uroe, jak lom sigoe teuk. Peugah-peugah haba khém-khém ngon mak, aneuk jak woe laju. Boh bék ilée, Umi. Droeneuh nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu ma. Aneuk neuh dum sibok-sibok jih, tapi teuh beungoh iwoe bak droe jak kalon droe siat. Beungoh siat, seupôt siat. Lôn tanyong droeneuh nyang ka jeuet keu ma, seunang neubuhan? Oi, seunang neubuhan? Seunang ma teubuka pintoe rezeki kali. Nyang beutôi. Oh, Teungku, ilôn mak lôn jiôh ipai Banda Aceh. Cok HP telepon. "Assalamualaikum, Mamak." Hai Banda Aceh ka Mamak. Heeh. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Sehat, Mak?" "Sehat, Neuk." "Na gét teungeut, Mak?" "Alhamdulillah." "Ayah kiban, Mak, sehat?" "Na teungeut ayah." "Ayah kah kok gét teungeut suboh-suboh tan." Nah. Jadi beungoh sigoe, seupôt sigoe, teunang até ureueng syik, teubuka pintoe rezeki. Nyang keujeuet nyoe lôn mohon, leubeh-leubeh kadang tanyoe inoe tinggai-tinggai inoe di ureueng ka hayeue-hayeue. Ka jeuet bapak ini, bapak itu, ibu ini, ibu itu, orang hebat lah. Han hayeue geutanyoe meuhana soe peuha. Boh lupieng. Ibu tahu boh lupieng? Kadang boh lupieng hantu ni nak awak deh. Boh lupieng nyang anyat lam krueng, lôn tanyong bak droen, peue hayeue boh lupieng, peue ipeubeudoh lé ie? Ka hayeue boh lupieng timu kon hebat droe, ipeubeudoh lé ie. Bak reuteuek, bak labu nyang ieu-eu cong tawoe, kon hayeue labu, kon hayeue reuteuek, hayeue tawoe mangat sadeue jih. Meunyoe meunan, hebat kita perjuangan orang tu. Tarumpok sôk bajée dinas lôn tuan meurumpok sawak reudak jeuet keu teungku. Lakoe droeneuh jeuet keu kepala sikula, lakoe droeneuh jeuet keu ureueng keureuja bak dinkes dinas keuseuhatan. Dan dinas nyoe dinas jih, thok bajée loreng, thok coklat, han keurumpok, thok ata nyan. Meuhana ureueng chik. Jeuet bék embong. Bék teuka kaya kasok ka hana sewa sibuk luar kota. Ureueng chik demi keu aneuk, meuseu-meuseu ilah daya, tapi aneuk di ureueng chik pisang putéh meuhareuga. Itanyoe jeuet keu aneuk bék lagée aneuk batée lumpéh. Turi aneuk batée lumpéh. Lumpéh piala. Batée lumpéh, kan turi? Batée inoe hana pakèk lé. Ureueng jameun nyang keujeuet neukubah lé rumoh, nyang batée lumpéh neukubah. Kompor jameun neukubah, itu pun maté lampu han rumpok magun hana batée lumpéh. Nyang keujeuet lagée nyoe watée ka canggih that jak manoe pakèk Sanyo. Nanggroe ka canggih ka serba culok cok. Keumosok culok. Blender alat culok, tagun bu culok, tagun ie culok, jaéh culok. Oh, maksud lôn cok kipas angén culok cok, ya. Jadi watée nanggroe, agak culok ko. Watée nanggroe ka canggih that-that lagée nyoe, reuloh tu. Buka kanyang ulôn peugah. Geutanyoe bék jeuet lagée batée lôn. Nyoe pukém nombor. Ai. Silap. Batée lumpéh mak maken trép, maken cikok, ya kan? Maken bengkok. Tapi maken ipleue lé aneuk ibateuh. Nyoe bukan? Peue makna mak ngon tak ngon tuha, entak ka cikok mantong ipeujra lé aneuk. Nyang agam peujra aneuk, nyang inong leubeh lom. Nyang agam lheueh meukawen, wék-wék, woe rumoh mak na péng 15. Mak, bri breueh waré. Mak na péng 30 keupeue neuk pimpeuh siang. Mak na péng 20 keupeue neuk pimpeuh mak siang. Eh, dah. Ya inong saboh nyan cit, lheueh meukawen, karena ka leupah panyang kuliah, jak keureuja, aneuk bak ubak. Eh, ni kan nyan. Yoh ubeuet geurah ék tanyoe, uroe nyoe geurah ék aneuk tanyoe. Yoh ubeuet geupeusok bajée tanyoe, uroe nyoe geupeusok bajée aneuk tanyoe. Lheueh ubeuet mak ngon tak ngon tuha meutamah jra atau mah seunang. Saleh pajan ureueng syik seunang. Saleh pajan akhé deurita. Yoh ubeuet kan tanyoe geutimang, asai seunang aneuk bahgia. Kulét seumaken krot, rambot peunoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujra. Kulét seumaken krot, rambot peunoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujra. Saleh pajan ureueng syik seunang. Hana pernah merasakan ketenangan. Adak meudeh watée sisa-sisa umu keuneuk meuninggai. Bah geunikmati umu nyang tuha nyan, keuneuk ibadah seumayang duha bék keubah lé, sunat ba'diyah qabliyah nyoe kon meutamah apoh apah deungon tasumpoe aneuk tanyoe. Nyoe lôn mohon bak malam nyoe, kakak-kakak lôn bék neupeujra ma. Hana soe keuneuk balah jasa mak. Limong boh ie nyang na bak mak hana soe balah. Nyang peurtama, ie keutuban nyang bicah watée meulahirkan. Nyang keudua, darah nyang ro watée meulahirkan. Nyang keulhée, ie susu nyang tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ie mata mak nyang geuro geumeudoa keu aneuk. Nyang keulimong, ie ruoh nyang teubiet bak tuboh mak. Apoh apah deumi aneuk, hana soe keuneuk balah. Beukaya that aneuk, han ék tabalah. Meunyoe meunan lôn mohon bak mak-mak lôn, bak abang-abang lôn, bék ranuh ureueng khianati ureueng syik, nan deungoe. Hai ôk, nan deungoe. Nyan bak lakoe neuh, peuingat lakoe neuh. Cut Bang, uroe nyoe ranuh Cut Bang jeuet keu ureueng hayeue. Gaji neuh sibuleuen 4 juta, 5 juta. Cut Bang, bék neuwoe keu mak, nyoe taudeb beureukat, beureukat doa mak. Meunyoe meunan ayah, bak gaji droeneuh, neupluek persen bacut neujok keu ureueng syik. Nyan peurumoh nyang mantap. Kira-kira peurumoh di Pusong na teuingat keu mak tuan? Na teuingat? Teuingat nyoe deungon hareuta. Lôn bi watée 10 minét bagi ie babeh. Bagi babah laju. Ha, sebab deungon peugah haba nyoe mulai nak ie. Bisa boh, bisa boh. Dakwah na trép nanya poh 11 kali. Deungon jeuem tu. Bagi ie dulu. Buka. Iktibar nyang peurtama lahé Nabi Muhammad mempersatu umat, tacok muphom lé geutanyoe, bék tameupaké lheueh peugét khanduri maulud, sebagaimana lahé Nabi mempersatu umat, tanyoe beumeusaboh bék lé peucah beulah. Nyang keudua, nikmat nyang cukup nyata dikeue mata deungon lahé Nabi Muhammad, neuangkat deurajat marwah ureueng inong. Ureueng inong, ho raneuk mak sigohlom lahé Nabi, ureueng inong hana hareuga, ureueng inong hana yum, ngon yum keurupuk mantong muhai yum keurupuk. Teumasok Saidina Umar nyang gohlom geutamong Islam, gobnyan teumasok ureueng nyang poh aneuk dara geuh. Geuteupeue aneuk geuh inong beureukan geusam-sam lé peurumoh. Paih rayeuk bacut geuteupeue inong, geuhue u likot moh geukueh uruek, teungoh geukueh uruek ikheun lé aneuk, "Ayah, ayah, keupeue ayah kueh uruek?" Hana geuseuôt meutamah geukueh. Lheueh geukueh, teunyata janggot Umar meulabô ngon tanoh, ibeudôh aneuk isampôh janggot Umar. Lheueh lhok geukueh, geucok aneuk blub lam tanoh, blang geutôb. Udeb-udeb ipoh aneuk inong yoh masa jahili. Pakon? Nyang peurtama, ureueng inong hana taba lam medan prang. Nyang keudua, ureueng inong jeuet keu aéb keuluwarga. Itu ilah yang diberikan oleh orang jahiliyah. Setelah lahirnya Nabi Muhammad memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, perempuan begitu hebat. Uroe nyoe, saking itu peue droe di hebat, hana ithée droe ini. Pi ka ureueng inong inoe, ureueng inong bak lôn. Inoe insya Allah. Göt-göt deh. Solehah, solehah. Hebat tanyoe beureukat Nabi Muhammad. Uroe nyoe ureueng inong kiban hayeue nyoe, cukup mulia ureueng inong, jijeulamé trok u ujong umu nyan. Kawasan Pusong, padum pasaran. 20. Hana masalah, ilôn hana beungèh keu meuhai, hana kucocok. Bèk jeulamé meuhai meurumpok peurumoh la ra'du wa barqu. Reudôk hai jeupu kilat leubeh lom. Ya, yue jak ukeue, jak u dapu. Tayue rhah pingan, dipajoh bu. Ngon tanyoe sabe karu, ngak, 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 i rumoh. Udah banyak kuat dia. Itu kata kuaket tonan, pipi Salsabila. Pak tinggai Pusong Lama. Na jak beuet, alhamdulillah lom na jak beuet jameun, Mbak Poica. Jeuet-jeuet baca doa manoe, odo jeuet kheun bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Langkor dipak-pak. Ya, nyan model 20 manyang, dua boh manyang-manyang. Ho gata aneuk muda. Oho. Aneuk muda gohlom kawin deungoe keunoe bèk hék mita péng uroe malam, meurumpok peurumoh ngak, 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 ngak. Kon mangat peudeuta péng simanyang wai that tujoh, kon mangat. Neumita peurumoh beulagèe Nabi peugah. Al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Ka teungak-ngak droe teulakoe bèk tinggi-tinggi peurumoh. Meunyoe yah teungak-ngak peurumoh tinggi-tinggi, aneuk teungeut-ngeut. Karena sangat tergantung carông han carông aneuk bak ma. Pakon aneuk miet jameun carông, ma carông. Teungoh geuteumeupéh rumoh. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi peuet Fatihah. Geupeurunoe aneuk. Teungoh geuteurông-rông, wujud, qidam, baqa, geupeurunoe aneuk. Lam ayôn geupeurunoe aneuk geuh, la ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thaibah aneuk keu pangkai maté. Musoh meuteumé kheun kalimah nyan, seulamat iman sampoe án maté. Mak jameun. Mak inoe pat jeuet lom. Dalam sepiku, kaulah candaku dalam gelapku. Mamo. Ladôm teungoh geuayôn aneuk, ingat keu foto yah bintéh. Hanya dia, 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 dia. Astagfirullahaladzim. Hana deungoe lé, ya. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, aneuk muda lôn mohon. Sibodoh-bodoh tanyoe, sibangai-bangai tanyoe, beuna peurumoh tanyoe nyang muphom agama. Tanyoe ureueng agam ureueng jak, keuuek manok beungoh tajak, keuuek bui seupôh nampak rumoh. Aneuk teuh takeubah bak peurumoh, maka mita peurumoh nyang muphom agama. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisal, meunikah lé gata ngon ureueng inong ka na peuet macam. Oh ya. Nyang peurtama, mita peurumoh bi jamaliha, beulagak. Penting lagak. Tuwoe dah puwoe, tuwoe ulèe tu. Lagak itu relatif, asai ka lagak bak mata droe ka jeuet bèk tanyong bak gob. Nyang penting bak droe hai Syahrini, let's go. Walaupun bak gob lagèe buet dah hai. Nyang keudua, mita peurumoh bi maliha, nyang na harta, bèk sama-sama gasien meukuin nantika. Nyang keulhèe, bi nasabiha, kalon keuturonan. Na surah kalon bèk sampai meukawen ngon aneuk lamiet. Na surah bi nasabiha, kalon ureueng inong nyang le bijèh keuturonan. Telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Droeneuh aneuk keu padub?" "Lôn bang aneuk keu phôn." "Na adék keu?" "Hana bang, sidroe tok." Nyang peugah bak jih, ka jeuet mita laén tu. Telepon lagi kata, "Wah, wah, wah, droe ka aneuk keu padub?" "Alhamdulillah, lôn bang aneuk keu limong." "Na adoe keuh?" "Alhamdulillah, 15 tu likot." Jangan meukawen. Karena tujuan meukawen untuk peuleueh umat Muhammad. Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata. Dubna le, beubèk itu meukreueh ôn punyueng. Bèk ya mak, ureueng inong geubri leubeh lé Allah. Ureueng inong sigoe melahirkan sigoe duroh dosa. Sigoe melahirkan sigoe duroh dosa. Maka saran lôn malam nyoe, kira-kira le dosa eunteuk woe koneng. Assalamualaikum, Ayah. Pakon? Mamak kok jai dosa. Meunyoe ayah muphom, yes. Mam meunyoe model ayah teungak-ngak beujeuet, ayah, iya. Mamak kok jai dosa, man dosa kah urusan kèe. Dah, nyang penting nyang keupeuet diniha. Ternyata keupeuet nyoe jeuet keu aset bagi lhèe likot. Hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keturunan, kalaulah beliau itu tak paham agama. Maka mita peurumoh nyang muphom agama. Oi, boh. Hei, ka mita. Peulom nyang buet tajak u laôt, cukup jelas aku. Di buleuen tajak u laôt, awak u darat, rhueng lagèe plôk phôn. Lagèe saboh kamoe na awak bak pabrik kelili, cukup buet tu. Leuho ka mulai. Watèe kujak cok uroe keu banteng hi, watèe kuwoe seupôt tak ucong pang lheueh ngon ureueng pabrik rak saban. Nyang ék u biya, masya Allah, buleuen reda 15 ucong u dengan. Keujeuet paléng ék, keujeuet lôn peugah bak aneuk muda, hati-hati. Eh, bro, hati-hati. Indah masa pacaran tak seindah setelah pernikahan. Hati-hati. Eh, hai, awak kena rasai. Watèe yôh gohlom meureujeuk, "Ya Allah, Engkaulah tulang rusukku." Lheueh meukawen, "Engkaulah tulang punggungku." Nyang geupeugah lé mak, "Hai aneuk, bèk ngon bang nyan. Bah kamita ureueng laén nyang teungku." "Lôn han ék, mak. Lôn teutap ngon bang Dullah nyan." Dak nyan mak kok gah kai lôn hom dua kuah kai ka glah-glah pajoh. Ternyata lheueh meukawen, payah pajoh glah-glah. Nyang keujeuet meukawen hana sama lagèe tabayangkan jih gohlom meuka. Hati-hati, kon bak tariet pacah, kon bak taplah ija nyang bukah piôh. Para hadirin sidang jamaah nyang lôn tuan mulia, woe lom bak that, hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad. Lôn tanyong ureueng inong nyang na yup tenda na cinta keu Rasulullah? Na sayang keu Rasulullah? Man ahabba syai'a katsura dzikruh. Tiep meurangkasoe cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 droe. Nah, hana. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Sijeuem mantong neukheun, sijeuem. Seureubèe goe. Cara kheun bèk na boh rama lam jaroe. Neubloe bom sabah cok-cok jaroe nyang na elektrik tu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sigohlom lôn peugah seulaweuet. Ibadah nyang paleng hebat di ateueh ibadah seulaweuet. Pakon Teungku peugah meunan? Allah nyang peurintah sumbahyang, Allah tak pernah salat. Allah nyang peurintah puasa hana geupeubuet keudroe lé Allah puasa. Allah nyang yue jak haji, Allah nyang yue boh zakeuet hana geupeubuet lé Allah ata nyan. Tapi berbicara selawat, Allah dan malaikat lebih awal kerjakan, baru geupeurintah geutanyoe. Karena dengar-dengar tadi Adam tadi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Baru, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureueng meuiman, meuseulaweuet lé gata kepada Muhammad. Meunyoe meunan, nilai selawat leubeh hebat. Tinggai beu-o. Nabi nyang paleng sayang keu umat peue nabi? Nabi Muhammad. Kalau peugah teuntèe bunoe, dub nan gaséh Nabi, dub nan sayang Nabi keupada tanyoe, keuneuk wafeuet nyawöng ka bak pusat mantong geupike keupada tanyoe umat. Maka wujud cinta umat keu Nabi dengan memperbanyak solat. Cinta tak mungkin bertepuk sebelah tangan. Dan peugah tanyoe cinta keu Nabi, na yakin teuka Nabi geuturi tanyoe? Madam lôn sama dia, dia tu kata, nanti aku. Perbanyakkan selawat, nan deungoe ni. Oh, nan deungoe. Singoh nurun, bro. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Cok gosokan ku gosok. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam. Tinggai bu, oh. Sambil lah pingan. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Tinggai. tinggai beu-o. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa beu-o, ya masya Allah. Peusit perbanyakkan selawat. Teungku pakon, Teungku, teuh meuseulaweuet sabe-sabe teungoh, Teungku. Karena hana meuho ho tujuan seulaweuet. Nyang keujeuet meunyoe kana rasa cinta meunyoe keu ureueng jameun, tapét han teungeut, tableuet han jaga. Sabe-sabe teubayang bang bahagia. Ya, Teungku, tapét han pat, tableuet. Kana nak soe keu jameun, peue LP Tamana, peue LP Sukaisi, ka tuwoe aku. Di mana pun ada bayanganmu, ke mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu, duhai bang makko. Tu sampai. Pakon kana cinta, pakon keu Nabi Muhammad hai tem karena hana cinta. Seulaweuet tadi. Seulaweuet keu kelam dong. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habibu salam, salawatullah. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya imamal qiblataini. Mangat. Sebab gob kheun. Nabi nyang paleng sayang umat Nabi Muhammad. Na teuingat lé jameun bak meulasah asai gada lé ureueng tuha di meucaé dan kaman. Seutia that-that Nabi Muhammad. Na teuingat nyoe? Jeuet nyoe. Ikut. Satu, dua, ayo. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Paleng sayang keu umat Nabi Muhammad. Umi, tolong beramal tiep malam seulaweuet 400 goe menjadi sebab terbukanya pintu rezeki. Tabaca seulaweuet lheueh Isya sampai batasan gohlom meutamong suboh, seulaweuetnya harus mesti Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 400 goe, meunyoe neuduek neubaca lheueh seumayang, 20 menit selesai. Tinggai beu-o. Tinggai beu-o. Beu-o. Ya, mak meutuwah tanyoe ka lheueh bak bloe gong sabah, nyoe sabilang kuéh teungku beuna 100. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ka tiga. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ka keulhèe goe trok Iblih. Meunyoe meunan perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Nah, kemudian nikmat selanjutnya agama yang paling murni yang neuba lé Nabi, inilah agama Islam. Nabi memperjuang Islam hingga akhir hidupnya Nabi. Treun ayat yang terakhir baru Nabi neupiôh dakwah setelah Nabi berhijrah ke Madinah. Treun ayat yang terakhir. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islam madina." Bak uroe nyoe agama ka sempurna, nikmat geubi, Allah ridha Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, tinggalkan peperangan, tinggalkan kuda, tinggalkan panah, tombak, tinggalkan. Perjuangan selesai. Dan ini ayat-ayat terakhir. Ubena sahabat bandum geumbira, bandum seunang, keucuali sidroe. Nyang tuha lam kawan Saidina Abu Bakar berlinang air mata, neuplueng neuwoe dan neumo. Ubena sahabat laén geubeudôh neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah dirimu ini berita yang paling gembira?" Abu Bakar menjawab, "Na dua boh peurkataan Rasulullah nyang membuat lôn sedih. Nyang peurtama, Nabi neupeugah hana payah lé muprang, prang ka seuleusai. Lôn khawatir lé lôn. Meunyoe peujuangan nyoe ka seuleusai, akan timoh firqah nyang laén, keulompok laén nyang berkomentar tentang Islam yang sudah ada. Yang kedua, Nabi neupeugah ini ayat-ayat terakhir, mesti kita sadari kalau memang ini ayat terakhir, turunnya ini ayat menjadi sebuah isyarat Nabi akan wafat." Bina sahabat mandum neumo dan mandum neuti. Singkat cerita, hana treb lé treun ayat Nabi sakét. Sakét Nabi bék teubayang mak teuéh lam tika éh, hana. Nabi mantong neujak lagée biasa, meunyoe bahasa tanyoe hanya sekedar meriang atau demam. Tapi nyang brat sakét Nabi bak uroe Senin 12 Rabiul Awal, paih bak watée suboh, lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, neutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh masjid?" Bak watée nyan Bilal neuplueng neujak bak rumoh Nabi, paih teubuka pintoe rumoh Nabi, Nabi ka teubaring begitu leumas tak berdaya. Peue neukheun Nabi? "Bilal, tariwang lé gata u masjid, Bilal, tasampaikan amanah lôn bak Abu Bakar. Tayue dong imum suboh nyoe bak Abu Bakar geulantoe ulôn. Lôn han ék lôn beudôh lé, leumoh that-that tuboh lôn, Bilal." Neuplueng Bilal u masjid nyak peugah bak Abu Bakar. Di kutika geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, bak geudong Abu Bakar rubah dan pingsan. Watée pingsan Abu Bakar karu lam masjid, deuh deungoe su bak rumoh Nabi. Nabi lam sakét neubeudôh bak sakét, neumat lé sahabat Ali dan Fadl, Nabi neuba u masjid untuk jadi imam subuh yang terakhir. Lheueh Nabi neudong imum neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan uroe lahé ulôn, dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Saboh peusan ulôn, bék takubah-kubah sembahyang. Bék tapeujra lamiet gata barang nyang han sanggob ipeubuet lé lamiet." Singkat cerita, Nabi neuwoe u rumoh, maka Nabi wafeuet bak uroe Senin 12 Rabiul Awal, paih lam watée duha. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbèe, bungong ban layèe, hana soe thèe ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat ba. Ban bandum sahabat dum ka tahôi, sare nurot ie mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sampoh jaroe nibak muka, sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah. Islam neukeubah bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah. Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin. Hingga uroe nyoe mak para ulama bertubi-tubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Gohlom teurasa rasa phét nyang na lam dada. Ie mata rhot neuwoe bak Allah Abu di Lueng Angén. 100 uroe Abu Lueng Angén neuwoe bak Allah, neucok pulang Abu lam langét. Keuadaan nanggroe mak dari uroe phon Abu neuwoe bak Allah. Meubalom-balom, meubalom-balom meutak uroe nyoe mak. Tanda para wali Allah neucok pulang lé Allah. Bumi pun ikut bersedih. Ma inna min asyratis sa'ah ay yarfa'al ilma wa yasbutal jahla. Sebahagian syarat-syarat neupeukiamat donya oleh Allah adalah neuangkat ilmunya Allah, neutetapkan kebodohan di tengah umat. Pakiban cara Allah neucok ileumèe di ateueh bumoe? Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an. Allah Ta'ala hana neucok ileumèe secara intiza'. Makna intiza' secara sigoe grak, tidak. Lakin yaqbidullah ilma biqabdil ulama. Akan tetapi Allah neucok ilmunya Allah di ateueh permukaan bumoe nyoe dengan neucoknya para ulama, hatta la yabqal alim, hana lé tinggai meusidroe ureueng alim. Padub ureueng ka meulikot itamong foto bak lôn. Abu di Madinah, Abu Cakeueng, teungoh keuadaan opname di rumoh sakét. Beliau juga ka tuha meuikot-ikot umu ngon umu Abu Blang Bladeh. Mak, ulama hana lé, mak. Nyoe tinggai malam nyoe teubleuet mata até ngon hana. Apabila neuwoe bak Allah para ulama hana terketuk até, hana merasa sedih, hana merasa kehilangan, hana merasa gundah, tanda até geutanyoe fahuwal munafik, nyan keuh nyan até-até nyang munafik. Maka uroe nyoe mak meutuah, ileumèe nyoe, Islam nyoe alah keuneubah Rasulullah. Lôn tanyong bak droen cit seuôt beuseumangat. Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun. Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyoe Islam nyoe titipan Rasulullah. Kalau kita mengakui Islam titipan Rasulullah, tugas kita yang paling pokok sama-sama tajaga Islam nyoe. Na bakat jaga Islam? Satu konsep yang Rasulullah ajarkan, bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan teuglengkong lagèe nyoe. Meunyoe beuet seumaken siuroe seumaken mundur, jangan mengharap Islam tegak, tidak. Walaupun le di antara panggong-panggong kampanye, bandum peugah neupiléh lôn, meunyoe meunang lôn, sama-sama tapuwoe marwah Islam kembali lagèe masa Sultan Iskandar Muda, tai punggong. Lalu, keuchik barangkasoe aja keuchik peugah-peugah meunyoe kon deungon beuet teutap han jaya Islam. Uroe nyoe Islam nyoe ka mulai mundur. Hadis Nabi ka toi, "Sayati zamanun ala ummati la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali tinggal nama, tidak ada lagi Quran kecuali bentuk. Peue makna Islam tinggal nama? Semua kita ber-KTP Islam, tapi sedikit kita yang memahami seluk-beluk Islam. Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran. Beutôi bukon? Na calon tuha 4, 15 droe lam gampông nyang jeuet Quran peuet droe dah. Nyoe malam nyoe, nyoe neupidin geuduek kon tuha, kon tu dah dah. Nyoe nyang duek lam kawan nyoe duek noe ramé, meunyoe tatéh baca Quran kira-kira soe le jeuet woe tinggai. Le woe, kita cek muda-muda geutang geutung cara beuet. Lagèe muda aneuk muda beuet meulasah. Di malam puasa, watèe ka julai beuet, kok ngeri su beuet lah. Watèe pun dah, "Waduh, akidu," dia dah. "Apa dah, akidu," nah. Na trok sidroe poh 3 kok lagak beuet lagèe Muammar beuet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bak phôn lagèe paih, bak deungoe ngomong. إنا مبتلون. Bak phôn in ngon dun ujong teupeu. Nyoe model keujadian. Nyang keujeuet ueh that-that, mak. Watèe saat generasi nyoe han jeuet lé huköm, mak. Watèe generasi nyoe han tem pakoe lé agama, mak. Umi, meulasah droe nyoe, Umi, kan? Ci seuôt Mi beujujur bèk sulet, mak. Soe nyang sulet, bèk babah leubeh bèk khèt bak bèk bangke. Nyoe meulasah, mak, nyang ada ureueng tuha kon aneuk muda, mak, jujur, mak, enggak ada dusta di antara kita. Ureueng tuha, enggak, enggak. Takheun aneuk muda sigoe laén aneuk ureueng tuha. Angkajeuet Islam, angkajeuet ad-dinu biyadil fata, agama lewat perjuangan para pemuda. Aneuk muda nyang adat mangat geugeup inyueng tadi nyoe. Aneuk muda adat nyoe urat adat di umu ka 70 leubeh. Teuga adat mungkin dah pikir peue, lhok mak mi meungong-ngong nyan. Lhok mi meugreb. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Geubang suboh, oh, ya tu. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak muda, mangat dah dengar. Luhur anak muda, maghrib anak muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Anak muda. Imam tarawih anak muda ada ilmu hana terasa 20 rakaat. Saf lurus rapat. Allahu Akbar. Muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Amin. Pakon raya su makmum? Ku imum raya su. Raya su imum jeuet pancéng makmum. Mame imum. Lakée meuah kan, ya kan, deh. Teuka pike keu ulang imum tanyoe ka tuha, bacut ka ulang nyan ka. Keuneuk peugah, nyan ka beutôi, ka nyan geuduek jih meungampông nyoe nyang dang tarawih, beuna aneuk muda maksud lôn. Beutôi takat droe lé imum. Seumangat aneuk muda. Pengumuman bakueh singoh, seupôt singoh, nyang bakueh Kak Nur Jannah Abdul Jalil, nyang bakueh Kak Fatimah Abakar, aneuk muda, ureueng dua. Pengumuman. Seupôt singoh, di dalam kueh, Kak Aisyah. Nyang keujeuet peureulée aneuk muda barisan depan. Meunyoe meunan, lôn mohon bak masyarakat dan tokoh-tokoh masyarakat nyang na di Pusong Lama. Ya. Tapeugah saboh kanun, nyoe walaupun na peugah awai ulang lom, man takarrara man istakarra, nyang teuulang-ulang tinggai dia. Dayah ka na nyoe pak bak tanyoe, nyoe deungon peraturan nyang lôn peugah nyoe dayah-dayah maju. Tapeugah kanun lam gampông, nyang peurtama keu ureueng tuha, nyang keudua keu aneuk muda, nyang keulhèe SMP remaja. Kanun bahwa ureueng tuha lam gampông wajéb jak beuet, meunyoe hana geujak beuet sigoe dua goe teugor, lheueh ka teugor mantong geupré beuet, lepas tangan daripada kegiatan gampông. Kecuali kematian, lheueh seumiyueb ka abéh urusan. Mat absen pangisi, bu pangisi mat absen, tapi nyang mita jak beuet, supaya mat absen kan. Ha. Nyang hana jak beuet geuboh ju A. Minggu nyoe A, minggu keu A, dua goe alpa bloe saka 2 kilo jak bak rumoh ureueng hana jak beuet. Assalamualaikum, waalaikumsalam, nyoe pat saka nyoe. Cok saka na beudôt. Droe ka dua goe neupré beuet, kanun gampông bahwa apabila neupré beuet dua goe lôn peuingat, lheueh lôn peuingat mantong cit neupré beuet, droeneuh lôn cue nan lam buku absen. Minggu keu geupré lom beuet apa nyan? Cue ju nan bak absen, udeb di rumoh nyang hana peureulée. Jak meudoa, jak samadiyah, jak ba tunangan aneuk, jak nikah aneuk, intat linto, preh rab barô, tanyoe tokoh gampông peuleueh jaroe bak geujak keudroe. Kecuali kematian, lheueh seumiyueb ka abéh selesai, hana peureulée. Nyang keudua, aneuk muda lam gampông na aneuk muda 70 droe, 50 droe, hana ijak beuet. Lheueh teupeuingat mantong ipré beuet. Tugas keuchik hanya ot peuteubiet NA nikah. Jak meunikah bantu ijak keudroe, intat linto depu-depu ipeugah keudroe. Ci teu-eu até beungoh, pat keucok até. Nyang keulhèe nyang paleng peunteng, insya Allah dayah-dayah akan maju. Tapeugah saboh kanun, teukeudi hana dayah laén, saboh dayah di gampông. SMP, SMA wajéb éh dayah malam. Kanun gampông, poh 6 seupôt jak u dayah, lheueh beuet suboh woe. Apabila SMP, SMA meurumpok watèe malam wét-wét lam gampông, geutanyoe ayah si A beujeuet tegur aneuk si B, yah si B beujeuet tegur aneuk si A, geutanyoe para pemuda beujeuet keu satpam gampông, keu pageue benteng gampông untuk tajaga adoe-adoe geutanyoe beuna lam neubeuet. Meurumpok poh 10 malam wét-wét, pakon hana ka beuet. Hana meupeue seuôt, drop hu keudéh u dayah, atawa jak jok keumai rumoh. Insya Allah, lôn yakin, seyakin-yakinnya, dua kelebihan, generasi ke depan berakhlak, dayah lam gampông akan maju. Peue neupeuteh? Hak ék neupeugét peraturan guru tuha, hak ék neupeugét keu aneuk muda, nyoe keu aneuk miet cit peugét lé. Uroe nyoe guru-guru ka kewalahan di rumoh sikula. Pakon teungku aneuk miet uroe nyoe cukôp batat-batat. Aneuk miet jameun teuh tabligh meutot-tot ié-ié teubiet lôn. Aneuk miet inoe teuh tabligh iklek mata keu ibu. Nyan dum na kurang aja. Jawaban jih, aneuk miet jameun iwoe sikula cok uroe, seupôt icok tah, icok jakrong u dayah ijak. Beungoh imanoe-manoe ijak sikula, akhlak jih nyang doktrin ulée jih hingga jih meuakhlak kon sikula, tapi dayah. Uroe nyoe pakon biadab that, pakon hana akhlak, hana lé gurée nyang doktrin akhlak jih beujeuet keu akhlak nyang mulia. Pakon? Karena hana lam neubeuet. Nyoe ngon kon neuwoe u rumoh, sira neuéh neupudeb iéleumé klek-klek. Sira neubeuet jaroe ujong tho. Atai syukur peugah na beutôi peugah. Atai sigam merdu nyan peugah tanyoe, panas tu. Tapi nyoe sang idroe ku batat, tapi meutheun batat droe ku na kubeuet jameun. Deuh mak jawaban. Nyang keujeuet hana ubat laén mak, cuma ngon beuet peugah. Meunyoe meunan, beusayang keu agama malam nyoe. Mari sama-sama tapeuudeb Islam nyoe bil ilmi. Beuet dua teumpat. Tanyoe nyang ka tuha-tuha hana mungken lé taéh u dayah sibuk gob, peucit ikuti majlis taklim, nyoe nyang muda-muda regenerasi tajak intat u dayah. Nyang keujeuet mak neujak beuet, pahala jak beuet rayeuk that-that. Huduru majlis ilmin. Majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir majlis ilmu leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Walau hana neuba kitab, walau hana neutuléh peue nyang gurée peugah, walau hana neuteumanyong, walau teungeut. Abi geuseumeubeuet, droeneuh seumeublah. Bismillahirrahmanirrahim. Kheun lé Abi, babut taharah, bermula ini itu bab taharah. Ilikot lagi tu. Pajan jaga sallallahu wasallam. Ya Allah, kawau. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Neupatéh. Oh, han patéh deungon buka. Tanyoe lom na pajoh bu bak rumoh Pak Geuchik. Andai kata lam pajoh bu tanyoe geukheun lé Pak Geuchik nyoe mandum-mandum sama-sama tameudoa keu almarhum ureueng chik lom. Mandum meudoa, na ureueng 20 droe ban 20 droe meudoa. Rupa jih nyang meudoa 18 droe. Dua droe teungeut. I Pak Geuchik ilikot ngon umi ngon geuboh-boh péng lam amplop geuseudeukah. Boh ka, na beda asoe amplop ureueng teungeut ureueng teubleuet. Saban cit, adak teubleuet that 20 ribèe, nyang teungeut that 20 ribèe. Meunyoe meunan, adak teungeut ék beuet. Sampai keu sapeue abi. Ah, meusti teungeut-ngeut tadi keu sapeue, bèk neupeugah nyoe minggu keue, meunyoe sayang keu teungeut, kaba pantai-pantai na keu teungeut dong. Rayeuk that pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagèe jak kunjong 1000 droe janazah. Ék nak kunjong mak 1000 droe janazah lam siuroe. Teukeudi ék neujak, ék neumita janazah 1000 droe. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe ureueng sakét, ék neukunjong. Teukeudi ék, ék neuba seudeukah. Bèk lé ureueng busong, ék geujak ureueng sakét, padub neuba seudeukah. Ka balek. 5000 aku di. 20 ribèe bèk kriet, tak peugah lé pidie kriet. Ai, tiep dara di butoh kriet. Meunyoe 10 ribèe neujak ureueng sakét, rumoh limong goe neupajoh. Bantu keunai ureueng sakét, neupiôh. Teujeuet ie-ie neupajoh boh limong. Ka meulai boh limong, hana piôh-piôh pajoh. Luwak pluek ya, dia ureueng sakét, ka boh limong kèe. Eh, aneuk ipajoh naik kapten, mana piôh-piôh pajoh, mana piôh-piôh. Dewa kamoe meulakèe di pahe muka bloe, ya Allah, 10 ribèe. Nah, paléng hana meunyoe 20 ribèe, 1000 droe 20 ju. Nyan mak jak tiga tajak beuet saban lagèe kunjong ureueng sakét 20 juta péng. Meunyoe meunan jak beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit, 2 ribèe. 1000, 5 ribèe. Keu lom, hana peue-peue, abi kamoe kok ikhlas kamoe beuet. Nyan kamoe teuk, lom mandum kamoe teuk ikhlas kamoe. Sabab kamoe hana pajoh bu, hana batèe meureubo. Nyang peugah lam teungku ka hana ka mita seudeukah, man soe peugah mita seudeukah, teungku ka mita nafakah, ka seudeukah. Mumpung. Nyang bak isi lagèe mah kan lôn peugah-peugah seudeukah kan. Ilôn hana gampok, pandai ka neubi, neubi, hana neubi, neubi. Berusaha dah. Ai salah peugah. Sampai lé. Nyoe mak, ilôn ka mulai 2015 leuga dakwah mak, jujur lôn peugah kan. Hana pernah lôn potong-potong seudeukah. Geudot dong lé Abi Faisal.